Market-ni wire-ko aktrak-aktrake mina, cha·uangna am·jok mina. Dongjajok gimikan. Ia, nikon asol main switch-nikon. Akchangchangangjok. Je video clips-ko na·simang niengachim ian Ampati Market. Ampati Market-ni wire-ko akchangchang akruru dake mina tom·ako na·simang nikenga, ian cha·ugiparang indake dakenga ine mina kobolona parakataha. Na·simang sakantikon mitela, chakchike ia kobolko knaanina. Bye bye.